Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tinini BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Jotono hambai. Chwng phailaikha Malbasa BC Gotiram parao. Ro chini six families ni 13 voters, 13 voters tini BJP yakaiye chini Tipra Motha party ba thaha bubagrano haiye joto chumbai phaiye mai phaiha. Chwng borokno khabai khubai khe lamsao. Bwrwi kheno chwng ro singya joto Nutun Bazar Malbasa elaka plus joto Tripura o joto BJP rokno, BJP ni durniti no chaya hiye siye, CPIM rokno, CPIM rokno chaya hiye siye, tini yakaiye bubagrani loge rini bai bangma call khe pai tongo, chwng bai jugdan ri pai tongo. Aboni kheye chwng biskango pho kwrak khe no, chini bo thano kwrak khe no, chini maithai no tibi nai. Ambai ang khabai khubai khe tini je 13 voters, six families ni je phainai rokno khabai khubai khe lamsao, bwrwi kheno chwng biskango pho kwrak khe thanglai nai. Khakchang.